CEO Revolta hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika hodi ko'alia kona-ba eventu boxing ne'ebé sei realiza iha fulan Agostu. Kuarta ne'e, CEO Revolta, Sander Maria Almeida da Costa Serrano, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi aprezenta inisiativa Revolta nian atu realiza eventu boxing ne'ebé sei hala'o iha inísiu fulan Agostu tinan ne'e iha Dili. Iha enkontru ne'e, CEO Revolta husu ba Xefe Estadu atu utiliza fatin GMT hodi realiza eventu boxing ne'ebé sei partisipa husi boxista timoroan no mós estranjeiru sira. Ohin ami ko'alia kona-ba eventu ne'ebé mak sei realiza iha Timor laran, eventu boxing. Eventu ne'e nanti ami sei lori atleta husi Indonézia, hodi atu kompete hasoru atleta husi Timor. Ne'ebé ohin ami ko'alia kona-ba nia lala'ok oinsá, i sé-sé husi atleta sé-sé mak mai, hanesan husi Indonézia, atleta na'in hira, i ko'alia kona-ba buat sira-ne'e. Ami primeiru, ami sempat ko'alia kona-ba fatin, eventu nian rencana ami atu halo iha GMT, no mós GMT agora sei halo renovasaun hela. No ami sei ko'alia karik permite hodi ami bele halo eventu iha GMT, tanba agora daudaun ita ko'alia karik fatin ne'ebé ida benar-benar cocok ba eventu boxing ne'e mak iha GMT. No mós ami ko'alia husi parte, karik iha parte saida de'it, ami hanesan hato'o de'it karik iha parte saida de'it mak bele hakaman ami, ami prontu atu simu. Inisiativa Revolta hodi realiza eventu boxing iha Timor atu fó oportunidade ba boxista timoroan sira atu hatudu sira-nia talentu, tanba dala barak sira atu kompete tenke bá rai-li'ur, maibé dala ruma kansela tanba problema finanseiru. Eventu ida-ne'e benar-benar eventu ida ne'ebé ida la'ós tanba iha loron boot ruma ou saida lae. Jadi eventu ne'e tujuan ne'e hodi bele fó oportunidade ba timoroan sira boxista, hodi bele hatudu nafatin sira-nia talentu, tanba agora daudaun ita hatene ita-nia atleta boxista barak timoroan hakarak kompete sira tenke bá rai-li'ur hotu. Sira tenke bá rai-li'ur i dala barak balun la iha kapasidade finanseiru ou buat ruma ikus sira labele bá. No mós ita hanoin agora nusá mak ita la halo iha ita-nia rai, no ita konvida fali ema sira ne'ebé husi rai-li'ur hodi mai kompete fali ne'e, no mós fó oportunidade ba timoroan sira-ne'e hodi bele nonton secara langsung. Agora daudaun fiksu, ami planu atu fó boxista na'in ualu, atleta na'in ualu. Maibé agora daudaun foin fiksu na'in haat. Sin, timoroan hotu i iha ida konsege agora daudaun servisu iha Inglaterra, no nia prontu atu semo mai Timor, hodi kompete de'it, i nia fila fali ba Inglaterra. Tan eventu ida-ne'e. CEO Revolta promete eventu boxing ne'e sei la'o ho susesu tanba hetan apoiu husi setór privadu sira iha rai-laran. Preparasaun Revolta nian ba eventu boxing ne'e atinje ona 50%, no kompetisaun boxing ne'e sei la'o iha parte rua mak amatir no profisionál. Agostinho da Costa, GMN.